What a gwaan, peeps? Done know, Poetic Patwa Princess again, yuh know. Just wanted to share a likkle scripture wid yuh. And yuh know, no, never mind my likkle piece a Bible and my big piece a Bible, actually, because, yuh know, it go through some rough time, yuh know, because sometime, bwoy, mi a tell yuh, di knee dem, skin haffi come off sometime, yuh know. Di beating weh dem get sometime, di scrape up, scrape up fi call out to Almighty God, because him alone is mi rock and mi shield, him is mi defense, him is mi everything. So if it's not in this Bible here, tek it seh mi tell yuh, it nuh go so. But whatever it is that is in there, yuh can trust it and know seh a so it go. If him seh a so it go, then a so it go. Yuh get mi? I'm going to read Psalm 59 just fi unu today, and I will be reading from verse 1 to verse 10. Yuh get mi? And it goes like this. Lord, mi God, mi a beg yuh rescue mi from dem old people yah dat just waan fi come badda badda mi. Save mi, God, from these old wretches. God, mi nuh do dem nothing, yuh know, but dem gather demself together fi nyam mi soul. Do, Pupa Jesus, mi a beg yuh stretch yuh hand and help mi. Yuh is di God a Israel and di Lord a hosts. Yuh nuh put up wid dem wicked jingbang deh. A so dem come every day downtown, a bark like a dog and a big up dem chest. Dem have nuff lip service and gwaan like seh dem a don. For dem seh if wi nuh like it, wi fi bite it. Verse 9. But God, mi know yuh a laugh after dem, yuh know. Fi sure yuh a go fix dem business. Yow! Yuh alone a fi mi defense. Mi nuh haffi do nothing, God, for yuh a go scatter dem wid yuh so-so likkle finger. Den dem wi know fi nuh trouble mi. Yuh see it? Amen. Keep it real when it needs to be real. Choo!